Gramática Quechua Technical del Perú presenta la conjugación en runasimi de los verbos kai, ser, y munay, querer o amar, en el idioma quechua. El primer idioma oficial del Perú y de la gran nación del Tahuantinsuyo. Introducción. A continuación presentamos la conjugación en sus tiempos presente, pasado y futuro de los verbos kai, ser, y munay, querer o amar. Estos dos verbos, que pertenecen al grupo de verbos que llevan la terminación ay, son fundamentales en la gramática quechua y te pueden servir como ejemplo para conjugar, por ti mismo, otros verbos de su mismo grupo. Tiempo presente. Ñoqa kani. Ñoqa munani. Kan kanki. Kan munanki. Pay kan. Pay munan. Ñoqanchis kanchis. Ñoqanchis munanchis. Kankuna kankichis. Kankuna munankichis. Paykuna kanku. Paykuna munanku. Tiempo pasado. Ñoqa karqani. Ñoqa munarqani. Kan karqanki. Kan munarqanki. Pay karqan. Pay munarqan. Ñoqanchis karqanchis. Ñoqanchis munarqanchis. Kankuna karqankichis. Kankuna munarqankichis. Paykuna karqanku. Paykuna munarqanku. Tiempo futuro. Ñoqa kasaq. Ñoqa munasaq. Kan kanki. Kan munanki. Pay kanka. Pay munaka. Ñoqanchis kasunchis. Ñoqanchis munasunchis. Kankuna kankichis. Kankuna munankichis. Paykuna kankaku. Paykuna mankaku. Huk punchawkama.